Muy bien, aquí te voy a dar los tips. Primero vamos a empujar cutícula, esto es muy importante, ya que la cutícula interfiere en que si el acrílico está encima de la cutícula, esto va a hacer que haya un levantamiento prematuro. Después voy a limar la placa de mi uña natural con lima de grano fino, puede ser 100 o 180. Yo aquí estoy limando con una fresa porque yo así lo hago. Es muy importante que limes bien tu uña natural porque si quedan partes brillosas también tiende a haber levantamientos prematuros. Después vamos a limar la forma de la uña natural a que quede lo más redondita posible, quitando las esquinitas, todo que quede súper redondito. Después quitamos el exceso de polvo con un bledo o una gasita empapada de Synergy o alcohol, esto también es muy importante. Procedo a hacer el corte de mi cutícula. Recuerden retirar muy bien el polvo porque esto también interfiere en mi adherencia. Aquí voy a medir los tips en cada dedo y voy a sacar 2 de cada uno. Aquí voy a proceder a pegar mis tips. Recuerden que es muy importante que no pongan demasiado pegamento porque esto también interfiere en la adherencia de los tips. Recuerden, mayor cantidad es menor adherencia. O sea que mientras más ponga yo, no quiere decir que vaya a pegar. Recuerden poner solamente una gotita para que haya mejor adherencia. Aquí voy a medir mis tips al tamaño que yo necesito cortar y voy a poner una ligera marquita y procedo a cortar. Aquí ya tengo mis tips cortados y voy a limar la forma para darle mejor simetría. Quito sonrisa también, la tengo que limar muy bien, no tenemos que dejar el borde. Como es una forma bailarina, yo estoy haciendo los movimientos rectos en diagonal, ¿sí? Es muy importante que cuando vayas a hacer el limado de tu forma tengas en consideración a qué tipo de grados tienes que hacer las limadas. Aquí voy a aplicar el primer solamente en la uña natural y si necesitas un poquito de más adherencia lo puedes meter a tu lámpara LED 5 segundos. Aquí voy a aplicar la primera perla, va a ser en área de tensión. Lo único que vamos a hacer es con pequeños toquecitos empujarla hacia abajo sin barrerla, ¿sí? Esto nos va a dar la primer perla, la estructura para tener un grosor. Esta tiene que ser de mediana a grande dependiendo del dedo. Después procedo a poner mi perla en cutícula. Recuerden ponerla 1 o 2 milímetros más abajo de la piel, ya que también si se sube a la piel o llega a tocar la cutícula, hay levantamientos prematuros. Entonces es muy importante que no dejen el producto sobre de la piel, limpien muy bien su área de cutícula. Aquí voy a poner mi perla en punta y voy a barrer hacia cutícula, solamente de arriba, no voy a tocar ya la punta para nada, porque si la toco la voy a barrer completa. Aquí voy a repetir el procedimiento en un dedo más grande para que se den cuenta de las perlas. Esta perla es una perla mediana grande, sello mi perla de arriba y la voy arrastrando un poquito hacia abajo para que me llegue hasta punta, con pequeños toquecitos sin barrerla. Ya la barro hasta el último. Después voy a poner mi perla en cutícula, dejando 1 o 2 milímetros de separación y llevando hacia laterales para poderla barrer hacia punta. Es muy importante que sellen también su cutícula con el pincel, ya que esto también tiene mucho que ver con la duración de tu aplicación, ¿sí? Séllenlo súper bien con su pincel limpio, dando pequeños toquecitos en donde empieza la perla. Después pongo en punta y barro hacia cutícula. Mi uña no tiene que medir de punta no más de 2 milímetros y la parte más gruesa tiene que ser el área de tensión.
Aquí con una fresa de igual manera voy a sellar cutícula. Esto lo tienen que hacer también con lima y ya puede ser una lima de grano 80 porque estamos limando acrílico. Después voy a limar la cuadratura de mi uña artificial, igual de la misma manera que limé el tip de la forma y la cama de la uña completa por encima. Aquí es muy importante que hagan movimientos hacia un solo lado y lleven un orden, siempre lleven un orden. Si es necesario regresarse a cutícula, regresen para que sellen muy bien, pero siempre traten de llevar un orden. Aquí voy a pulir con mi block pulidor o mi lima sponge para quitar todas las rayas que mi lima haya dejado y poder decorar o esmaltar. Aquí puse una capa de brillo anterior al diseño que me pidió esta persona y después meto a curar 60 segundos y ya puedo decorar. Este fue el decorado que me mostró la cliente en el celular. Tuve que cortar para poder ver la foto, pero aquí ya estaba finalizando el diseño, ya eran los últimos detalles. Metí a curar para que se secara todo mi diseño y procedo a poner gel finish para encapsular todo mi diseño. Y por último voy a aplicar aceite de cutícula solamente en la piel. Recuerden no tocar su diseño porque se puede opacar. Y esto sería todo, chicas. Recuerden seguirme en mis redes sociales. Yo soy instructora certificada. Cualquier cosa por mensaje directo. Bye.